Fine, fine, fine. Give generously. Offer dem a word a prayer, man. Hello, folks. Oh, mi accent sound Maxi? Well, it sound good, yuh know, but try not to talk more than necessary, yuh understand? Aye, but nuh bother tell dis yah one seh fi give generously, because she might misunderstand yuh, and she too generous already. Hello, sister. Yuh see her face light up when she hear dat? Oliver, just smile and nod, man. Hello, my lady. No, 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 no. Just leave dat one deh alone. Out of bounds. A who she? She's mine. A di church secretary, man. Hello, Sister Jessica. Sister Jessica? Den how yuh know all a di church sister dem name? Shh! Somebody a come. Just smile and nod, smile and nod. Hello, brother. God bless. Give generously. Lord, nuh bother tell dat deh one like him fi give generously, yuh know. Yuh nuh see white squall a terrorize him out corner. Wait, nuh thief him tell mi dat? Oliver, just smile and nod, man. Freely give, freely shall receive, sister. Mi never know seh a like she come a church. Shh, Oliver, cool it, man. Evening, dear. I forgive, but I don't forget. Oliver, cool it nuh, man. Yuh know dat gyal come a my yard and thief my $200 and swear blind seh a nuh she thief it? Now weh she a do a your yard? Give generously. No, sir, mi sorry fi her and give her a likkle day's work. Evening, folks. Just smile and nod, Oliver, man. Just smile and nod. Evening, folks. Mafi. Eh? About how much people we have in deh now? A whole heap a people we have in deh, yuh know. Yes, man, yes, man. Oh, evening, brother. We need the church building badly. Give generously. Dis look like Bredda Hernandez. Him have di most expensive store dem inna di plaza. Evening, brother. Him thief. Hello, Brother Hernandez. Give generously. It is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a thief to see the face. Oliver. Hello, brother. How much people in deh now, Mafi? 627. Give generously. Yuh know, if dem give $20 a head, a $12,540 dat. Oh, yeah. Give generously. And not to mention di show off one dem weh nuh throw $100 bill. Evening, brother. God bless. Give generously. Hey, how yuh know seh dis ting woulda work? Faith, Oliver, faith. Look who come in. Soapless. I finally ketch up pon dat brute. Yuh know it's over 2 year now dat man tek mi fridge, seh him a go repair it and don't do nothing bout it. I buy di compressor and gi him. And every time I go a him yard, him lock up inna di house and him wife come out come tell mi bout seh him gone a Miami, gone buy spare parts. Him have a stove fi mi bout 3 year now. But we cyaan cost him inside yah so. Him wi mash up everything. Evening, Brother Soapless. Give generously. Oh, yes, my brother. I would like to have a word with you after the service. I would very much like to minister unto you. Oliver, just smile and nod, man. Look, Beggy, Beggy Beatrice. Give thanks, Sister Beatrice, and give generously. You can't take your riches to heaven. Oh, no. No matter how you come by them, beg, steal, or borrow. Oliver, what wrong with you, man? Just smile and nod, man. Just smile and nod. Hey, Mafi, di parson work yah nuh too bad at all, yuh know. Aye. See my favourite disciple yah come, bwoy. Miniskirt Maxine. Is a dress that she wearing, or is a shirt? Greetings, Sister Maxine. Nice to see you as usual. I only hope you'll be in the front row. Oh, yes, Sister Maxine. In the front row, in the middle. May you keep healthy and fat. Oliver, just smile. Junk already, Devon a come. Junk already, Devon, him can't even walk straight. I hear seh him gi him wife Albertina one hell of a beating last night, yuh see. Watch her behind him now. Him must a come ask forgiveness. Good evening, Sister Albertina. Toothache again? Oh, give thanks, Brother Devon. Give generously. A terrible toothache you're having there, sister. Terrible toothache. Even blacks up your eye. Repent. I say repent, and great shall be your reward. Hey, Mafi. Just smile and nod, man. Yuh never tell mi how yuh going work out dis healing ting, yuh know. Mi have dat under control already, man. How? Wah yuh mean? Mi get some local actor and actress, yuh know. All dem haffi do is lay yuh healing hand pon dem, and den wi do di rest. Nice, nice. Dat sound good. Yes, man. But Mafi, suppose somebody should come up fi healing who not in di plan? Do di same ting, man. It's mind over matter. 90% a dem wi gwaan like dem heal. Di other 10% who don't gwaan so, just tell dem dat dem don't have enough faith, so dem must go home and repent and come back another day wid more collection. Smile and nod, smile and nod, man. See Bredda Bunny a come deh? Dat brute. Yuh know seh di man come a my yard and bawl living high water, begging mi fi lend him $30. Fi wah? Seh him daughter sick wid pneumonia and him want fi carry her go a doctor. Den yuh lend him? Lend him, yes. A 2 weeks after dat, mi find out seh di man don't have a pickney. Mi and him today. Oliver, cool yuhself, man, cool. Hello, Bredda Bunny. Give generously. Can I have a word with you after the service, my brother? Oh, yes. Drop a little extra in the plate this evening, my brother. About $30. Oliver. Now, why dat? She look nice, eh? Dat gyal, yuh see, she born fi turn man inna idiot, yuh know. Imagine she have mi outta Carib Theatre fi 3 weeks every evening a wait pon her and she don't turn up. Yuh a idiot, man. She couldn't catch mi after di first evening. Faith, Mafi, faith. Evening, sister. Just nod, man. Just nod and smile, nod and smile. Hey, Mafi. How much money yuh have deh now? Bout 13,000. Mafi, eh? I did mention dis likkle matter bout di fee review. Cho, man, wi cyaan talk bout dat more now, man. Just nod and smile, nod and smile, man. Mafi, look out dat gate. Who? Nuh One Foot Freddy. Yuh mean to tell mi seh him come all di way pon him crutch? It's a long time him don't come a church, yuh know. Mafi. Eh? If yuh ever like seh dem banners and posters weh yuh put up bout dis crusade mek di people dem think seh down to di master himself was going to be here. Mafi. Eh? What if Freddy should come up fi healing? Yuh mean? Yes. What if him want back him foot? Amen. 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 Lovely brothers and sisters, that was a lovely rendition of a lovely hymn. Reminds me of back home in New York. Up there in Harlem, we got some lovely singers. Yes. Sit, please. Be seated. What now? Lesson, lesson. Which lesson? Bible lesson, man. Yuh gwaan read dat? No, man. Your accent have dem soft. Yuh read it. Which one? Any lesson, man. Just open di book and read. Stand by for the lesson. Seh today's lesson is taken from. Yuh know, yuh see, Maxine inna di front row, she a distract mi, yuh know, man. Seh today's lesson is taken from. Today's lesson is taken from. Give dem di number. Which number? Number, man, number. Give dem di number inna di book. From number 61. Reading from verse 1. O God, our help in ages past, our hopes for years to come. Amen. Our shelter on the stormy blast, and our eternal home. Praise God. Verse 2. Under the shadow of thy wings, thy saints have dwelt secure. Oliver. What? That's di hymn book, man. Yuh must read from di Bible. Matthew, yuh so touch his doing, eh? Listen now, listen now. All right. And I tell yuh, Maxine in di front row, man. Go on, man. Continue, continue. That endeth the reading of the lesson. Now, any questions? Oliver. You got a question, Brother Matthew? Oh, no, no, no. What no? Sermon. What that? Di ting weh wi practice, man. Oh, that. Well, brothers and sisters, if there aren't any questions concerning with the lesson, we will now move into the ceremony. Sermon, sermon, sermon. Brothers and sisters, today I would like to talk to y'all about crime and violence. Yes, yes. On my way to the service this here evening, I took what you locals